maka itu dikatakan bid'ah. Jika salaful ummah itu menetapkannya, maka tidak dikatakan bid'ah. Nah, saat sekarang ini ada dan al-hadis, tapi salaful ummah atau ulama-ulama itu tidak melaksanakannya. Piye kuwi? Hukume ada yang mengatakan bid'ah dan ada yang mengatakan tidak bid'ah. Yang mengatakan tidak bid'ah itu tidak boleh membid'ahkan orang yang muqabiluhu, yang tidak mengatakan yang mengatakan tidak bid'ah itu tidak boleh mengatakan bid'ah ini adalah bid'ah. Sebaliknya orang yang mengatakan bid'ah juga tidak boleh mengatakan apa yang dikatakan oleh ulama yang tidak mengatakan bid'ah itu salah. Tidak boleh, karena memang posisinya masalah itu dalam keadaan ikhtilaf. Jadi ukuran keduanya, saya ulangi lagi, adalah apa yang telah ditetapkan para salafusan soleh itu adalah dianggap tidak bid'ah. Apa yang tidak ditetapkan itu dianggap bid'ah. Cuma bagaimana kalau ada kasus dalam Al-Quran ada, dalam hadis ada, akan tetapi salafun soleh tidak melaksanakan. Ini seperti tadi, ada yang mengatakan bid'ah, ada yang tidak mengatakan tidak bid'ah. Tapi dua-duanya tidak boleh saling menyalahkan. Gitu intinya gitu. Kenapa tidak boleh? Karena kenapa tidak diboleh gitu? Walau kila lamun ten ucapaken apa bidzalika mengkono-mengkono butlanu muqabilihi. Lah ada mongko yen nekahaken apa kila ila tabdiil ummati maring ngarani bid'ah umat, ila tabdil umati maring ngarani bid'ah umat kulliha ya sakabehane umat. Engko lek sitoke sing berpendapat bid'ah kuwi nyalahne wong sing pendapat ora bid'ah, akhirnya sing kene sing yang musuhnya iki yo ngomong kowe iki yo bid'ah, akhirnya umatnya bid'ah-bid'ahan. Wis kono ngomong bid'ah, sing yo. Jangan begitu, kan wong-wong kadang-kadang kan ngono ya, kelompok-kelompok yang keras itu. Wong wiridan kok merem iki piye? Wiridan ora oleh merem. Wiridan kok mantuk-mantuk piye? Bid'ah gak boleh itu. Yang sini juga yang minta mantuk ini gak boleh ngomong lek kono ya bid'ah, gak boleh. Kono akhirnya bid'ah gitu. Ila tabdiil ummah kulliha. Kalau kita itu tekstual memang kayak enek wiridan minta mantuk itu. Kayak enek kalau kita tekstual, dalam hadisnya ikra'ul la ilaha illallah bil harokah atau bil minta mantuk, kayak enek. Tapi itu kan bagian daripada usaha agar supaya umat itu tidak ngantuk kan ngomong loh. Itu ya apa bid'ah? Ya itu gak bid'ah, itu usaha. Habis tidak boleh sah. Waqad urifa lan teman den kinawawi apa anna hukmallahi setuhune hukum Gusti Allah fi mustahidil furu'in dalam wong kang istihad maring biro-biro perkara cabang. Fi mustahidil furu'i maring wong kang istihad maring perkara cabang iku ma perkara adahu kang nekaaken ing mustahid ilaihi maring ma apa istihadu mustahid. Sawaon iku padha kulna ngucap sapa kita al musibu ta wong kang bener iku wahidun siji anggo ta'atun utawa wilangan. Waqat qala lan temen ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yusolliyan namung kaya dina ora salat sapa akhatun wong suci al asra ing salat asar illa fi Bani Quraidah kecuali ing dalam perkampungan Bani Quraidah. Wis ya, Kanjeng Nabi ngendika iki dicontone karo Syekh Zahrub yang ditukil oleh Mbah Hasyim Asy'ari. Ojo salat temenanan. Janganlah janganlah kamu semuanya salat asar kecuali salat di perkampungan Bani Quraidah. Illa fi Bani Quraidah kecuali salat asar ing dalem perkampungan Bani Quraidah. Janganlah kamu itu sholat asar kecuali dalam
perkampungan Bani Quraidah. Jarano kowe lek salat kan ini lagi pergi to dengan Kanjeng Nabi to para sahabat. Kamu nanti itu salatnya asar, jangan kamu salat kecuali ning desa Blogagung utawa Karangdoro. Ngono to, Kanjeng Nabi ngendika ngono. Terus kemudian yang terjadi di lapangan fa'adrokahum mongko apa jenenge nemu ing fa'adrokahum mongko apa jenenge nemu ing sahabat apa al asru salat utawa wektune salat asar fitoriki ing dalam dalan. Sebagian mereka dalam perjalanan itu apa jenenge nemoni salate ngasar iki, nemoni wektu ngasar iki ning perjalanan. Akhirnya mereka berkata yang nemui sholat asar dalam perjalanan itu, Fakola mongko ngendika sapa batu sebagian sahabat, umirna dan perintah sapa ingsun bil ujlati kelawan aki-aki salat. Wasallu lan salat sapa ba'duhum fitoriki ing dalam dalan. Akhirnya wong-wong sing nemu sholat asar, waktune sholat asar ning tengah-tengah dalan lu, akhirnya sholat ning kono kuwi mau. Ibaratnya kowe kabeh aja sholat asar kecuali ning Karangdoro. Tapi wong-wong kuwi mau sebagian ketika bepergian kuwi menuju apa jenenge yang dituju dengan Rasulullah, ada yang menemukan waktu sholat asar ini ning nganu kono. Ning desa Taman Sari. Akhirnya wong-wong do salat ning Taman Sari. Padahal Kanjeng Nabi mau ngomong aja salat temenanan seliramu kecuali ning Karangdoro. Tapi enek sing nemoni wektu ngasar ning Taman Sari. Akhirnya DE itu menafsiri ngendikane Kanjeng Nabi, awake dhewe kondang-dang salate, kondang-dang bil ujlah kelawan sholat ndang-ndang. Ketika kamu itu menemukan sholat asar, yundang sholat to, masih ora sholat ning Karangdoro. Akhirnya sholat ning Taman Sari. Terus akhirnya sing liyane, fakola mongko, wakola lan ngendika sapa akhiruna. Wong kang liya sahabat liyane kabeh, umirna den perintah sapa kita bis sholati kelawan sholat, gunaka ing dalem panggonan kono. Gunaka ing dalam kono panggonan Bani Quraidah. Fa'akhoru mongko ngakhiraken sapa akhorun. Sing tekstual menafsirinya awake dhewe iki karo Kanjeng Nabi. Kon salat iki ning Bani Quraidah salat ngasar iki. Dadi akhirnya sampai ngeliwati Taman Sari barang entek apa jenenge entek wektune salat ngasar barang dek gak salat ning Taman Sari. Terus saya mau dikongkoni ning Bani Quraidah ning di Karangdoro, ya aku mlebu ning Karangdoro tiba salat ngasar wis lewat. Memang ngendikane Kanjeng Nabi la yusalliyana ahadun al asra illa fi Bani Quraidah. Yakti ojo salat temenanan sapa ahadun wong suci. Kamu semuanya jangan sholat asar kecuali di perkampungan Bani Quraidah. Memang tekstualnya seperti itu. Lah orang yang tekstual tadi bilang, awake dhewe gak oleh sholat kecuali di Bani Quraidah. Wah, akhirnya lewat Taman Sari barang wis entek mlebu ning Blogagung, tibake entek sholat ngasari. Akhirnya dia sholat ning Blogagung ini. Karena perintahnya secara tekstual memang begitu. Akhirnya orang-orang itu yang masuk Bani Quraidah entek malah wis mlebu misa. Akhirnya laporan Kanjeng Nabi, wong loro mlebu salat wis mau ning Taman Sari aku salate. Lho kok iso? Ya Kanjeng Nabi ngendikane aja salat ngono. Lho iya kuwi artine awake dhewe kon cepet-cepet nek nemoni ngasari ning Taman Sari ya salat ning Taman Sari. Jadi wong kelompok sing liyane nemoni salat ngono kuwi. Kelompok sing liyane awake dhewe jelas kok kalimate ngono. Ning kono kudu ning Bani Quraidah. Akhirnya geger laporlah Kanjeng Nabi. Walam yaib lan ora nacat sapa Kanjeng Nabi wasal alaihi salam ala wahidin ngatasi wong suci minhum saking sahabat. Akhirnya Kanjeng Nabi membenarkan semua. Wis padha benere kowe, padha benere pek, kowe bener pek. Kowe bener pek. Aku sholat di Taman Sari bener.
sing golongane Ali. Aku salate ning blok aku ngendika ngono Kanjeng Nabi. Yes padha bener. Padha-padha istihate. Karena prinsipnya sing salah ku mau yo entuk ganjaran krana apa? Istihate kuwi mau bener. Lek sing bener sing istihate bener entuk loro krana ganjarane istihad karo bener itu mau. Sing entuk ganjaran siji ya entuk ganjaran istihad. Walaupun tidak bener. Berarti kan bener kabeh ta. Cuman sing siji kuwi mau entuk hanya dapat pahalanya istihad. Yang nomor dua yang benar dapat pahalanya istihad juga dapat pahalanya kebenaran. Akhirnya kan Kanjeng Nabi tidak karena apa? Yang tekstual itu ya memang betul gak sholat nih kecuali di perkampungan Bani Quraidah. Dia sholat betul di Bani Quraidah padahal wis manjing Isa. Itu tekstual. Yang kontekstual dia berpikir Kanjeng Nabi ngendika ngono ki supaya ojo sampai sholat iki hilang sehingga kon cepet-cepet awake dhewe begitu masuk dan sholat. Nah kadang-kadang seperti itu. Lek mari sholat fardu Kanjeng Nabi ngendika madepo ning makmum enak hadis itu untuk menunjukkan bahwa sholat itu telah usai. Bagi yang tekstual yang sesuai dengan hadis pemahamannya ya kaya wong sing jenggoten kae. Mari sholat assalamualaikum langsung ngadet ngetan. Hadisnya tren ngono. Tapi yang tidak tekstual alias yang kontekstual ya aja ngono mbiyen iki trerong enek mik. Dadi gak perlu saiki wis enek mik, gak perlu kowe madhep rono. Karena madhep rono itu hanya untuk memberitahukan bahwa sholat itu telah usai. Dan kamu itu tinggal wiridan itu. Sing bener sing ndi? Ya sing bener ya sing sholat karo wiridan kuwi mau terserah madhep rono. Lek sing madhep rono kuwi itu namanya kontekstual. Wong kita itu sudah ada iki kok saiki. Lek assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum astagfirullahaladzim. Saiki iki wis ana iki, mesti wong iro lek salate wis bar. Tapi ini yang kontekstual, yang disesuaikan dengan kondisi sekarang kontekstual. Yang tekstual mengatakan bahwa hadis itu madhep rono dan cara itu akan terus bergulir sampai sekarang terkait perdebatan itu. Nah, makanya kalau orang-orang yang akalnya jembar itu ya kontekstual ngambilnya. Zaman biyen kan. Zaman biyen iki ya foto karo mangan kuwi lho. Mangan kuwi Kanjeng Nabi telu iki. Ya, yang tekstual mangannya tetap telu, mangan duduh ya telu entek kedisian koncone. Tapi yang kontekstual kuwi mangane adalah kurma. Makane ini ketika bakso dan lain sebagainya, ketika yang bakso atau yang lainnya ya kontekstual dia pakai sendok dan itu sunnah gitu. Nah dan itu cara itu terus menjadi perdebatan karena memang zaman Kanjeng Nabi ya enek terkait iki ojo sholat ngasal temenanan seliramu kecuali di kampung Quraidah. Orang yang tekstual sampai ketemu di Bani Quraidah ngasih si agak sholat ngasal. Yang tekstual, yang kontekstual kita itu disuruh cepat sholat itu tepat waktu. Nah, itu maka selalu berkulit. Orang-orang yang jembar ya akan berpikir panjang gitu loh. Berpikir panjang. Makanya ada madhab dalam madhab 4 yang sangat masyhur. Madhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali itu yang paling cenderung kepada kontekstual itu adalah Imam Hanafi. Kenapa? Karena Imam Hanafi manggone ning Irak. Aduh
karo Madinah, karo sahabatnya Kanjeng Nabi. Hanafi itu tabiin. Imam Hanafi itu tabiin. Tabiin ini muridnya sahabat. Ya kan? Itu kan adol arep takon. Akhirnya beliau istihad. Banyak istihad. Yang tekstual itu adalah Imam Imam Malik. Kenapa? Imam Malik itu menggoni yang Madinah. Sehingga kalau ada apa-apa dia tanya. Tabiin liyane. Kanjeng Nabi ngen piye nek hadis apa? Jadi fatwa-fatwanya itu cenderung tekstual. Sing salah sing ndi, sing bener sing ndi, ya gak enak sing bener. Itu cara beristihad. Itu adalah cara beristihad. Itu dipelajari dalam usul fikih itu. Sampai enak pelajarannya ngono kuwi enak. Bukune ya enak. Kenapa madhab 4 ini pendapatnya? Kenapa? Karena cara beristihad itu berbeda. Teknisi beristihad itu berbeda-beda. Kayak contohnya gimana? Ada yang tekstual, ada yang tidak. Cara itu aku enak bukune. Kenapa fatwa itu berbeda-beda? Karena cara berfatwa itu berbeda-beda. Terus ada lagi ngomongin masalah torekot. Torekot itu kan juga begitu. Torekot itu apa enak torekot ini tasawuf. Gak enak Kanjeng Nabi gak mulang tasawuf itu torekot. Itu kan seperti itu. Ya memang gak enak Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bikin wahyu. Kan ya Kanjeng Nabi bikin wahyu. Selanjutnya dia akan berbeda. Wahyu itu akan selesai di zaman Rasulullah. Tapi wahyu itu cukup untuk dipakai selama-lamanya. Bagaimana sesuatu yang sudah berhenti, tapi untuk menyelesaikan permasalahan yang terjadi di tengah-tengah umat, dan itu sampai hari kiamat. Piye apa iso perkara sing wis usang, sing sudah lama berhenti, tapi menyelesaikan suatu perkara, yang perkara itu terus berkembang terus. Karena Al-Quran kalau hadis telah berhenti loh, seiring dengan wafatnya Kanjeng Nabi. Tapi Al-Quran dan hadis itu dipakai menyelesaikan masalah, yang masalah itu akan terus terjadi ila yaumil qiyamah. Makanya Mbah Maimun ngendika kudu pinter ilmu usul fikih. Sehingga hadis Al-Quran itu terus bisa menyelesaikan masalah, tidak kaku hanya dia akan berputar-putar aja di atas, tidak pernah menyelesaikan masalah di bawah. Piye carane kuwi? Itu kudu belajar ilmu tafsir, belajar ilmu usul fikih. Sehingga tafsiran hadis, tafsirnya tafsir Al-Qur'an itu, tafsirnya itu selalu akan bisa menyelesaikan masalah-masalah yang terus berkembang ila yaumil qiyamah. Karena apa? Karena Al-Qur'an itu rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sehingga harus bisa menyelesaikan sampai hari kiamat. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Alimun bi asrari, khabirun bi hajati, sami'un basirun bil ghulubi wa maha. Bismika al-jumika naila matalu bijahika bal amlaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.